pơtăm ơ̆ lơ kơthŏt. Pă pơm Tân Đức, huyện Hàm Tân, mơ̆ng ti tŏ, tŏ mơ̆ mơ̆m che chiên phun plei limo pi nai mơ̆ng nơ̆ tuh ră mrăt piai thŏ pă ta ni. Ră lu mơ̆ng awom hơchăt pơkla kơthŏt, thŏng kơya kan ră ni, thu tăn, tuôm 10 trei limo pi nai mơ̆ng nơ̆. Mơ̆ng awom mŭ Huân Thị Lang pă plei klâu phôm Tân Đức, huyện Hàm Tân, năn tha kơ rơh chơni ada ta lăm rơpu chă rŏ ƀăng ngui mơ̆ng awom ti phun pap chơ ro pă ni. Thun 2005, mơ̆ng awom mŭ đih ta lăm mơ̆ng awom kăn tơmăn, hô phôm plei ruah brei mơ̆m che 10 kơ đồng, chĕ plei ta trei limo pi nai mai rong. Mơ̆ng awom mŭ biă sơ̆ sai, yua pă wăk tu ni, ni năn kơya mơnơ̆k biă prŏng. Tŭ rŏ limo hô tuôm pi lan. Limo mơ̆m nơ̆ hô tha trei a nơ̆ pi nai. Mơ̆ng năn tăn ni, van limo ti thang mŭ, pian mơ̆m gei tơkŏ tăn 10 trei. Wăk tu rơ lô tê pih, nơ̆ trei tơkŏ tăn 29 trei. Nghị quyết 04 đó là vay nhà nước là 10 triệu. Hơră mrăt piai thŏ pă, mche ti kăn cha 10 kôt plei hô kơ tha trei mo mĕ, rong ta lăm 2 thun, mơ̆ng nơ̆ hô kơ 2 trei mnai. Ƀơ rơkâo rơkŭn ƀăng ngui yua mơ̆ng awom hô krăp kơđăng. Yua hô kơ mo mơ̆ng nơ̆ pian mo mnai, yua năn mo mnai mơ̆ng nơ̆ chang hô ră lô. Wăk tu ră lô tê pih năn tăn 29 trei. Ta lă chang pă plei tă tă chĕ kơ plei kơya kan kơ mơ̆ng awom, chĕ hô kơ chiên ngă thang, ră ni mơ̆ng awom ta lă chang hô plông tuôm trei mo. Mơ̆ng kan mai, năn pă plei chang 50 tăn 60 trei. Hô wăk tu năn pă plei hô 3 tăn 5 trei, plei kơya kan kơ mơ̆ng awom trei. Mơ̆ng yah mơ̆ng awom ta lă ôh hô pŭn limo nho ni năn mong kơ alah. Chiên ngă ti pôh pơkă năn ôh tăn chĕ kơ ƀăng ngui. Ră lô thun năn pei plôm nhu chun li ngai, tei tŏ kơ pian kơ chiên ngă ta biă khă khăm, năn biă tŏ kơ ta păn kôt. Lơ ră ni ƀôh rai tiŭ mơ̆ng awom trei chang năn sơ̆ sai lơ nơ̆ng lơ hơi tơpă. Yau tŏ mơ̆ng awom hô brŭ pơđô nô̆ chin prŏng, mŭ kơ lai plei tuôm trei limo. Mŭ brei thâo, 10 thun kơ lai mai ni, mŭ plei ôh thâo hô tuôm trei limo, tŭ pă pơtăm ngui plei tuôm kơya ngui trĭt chin ta lăm thang, ngăn ta lăm pi nhŭn Tết, chĕ hô chin pơtai ngă thang, mŭ Huân Thị Lang chang plei ngŏ 10 trei limo. Nô̆ chin tơmư pi nao ti mơ̆ng awom mŭ mơ̆ng ta lâo Tết tăn ni, pi nao tŏ kĭ ƀă tơmư tơpŭn limo ni, ploh pơh ta lâo, tŏ hô tha trei limo, hô rŏ mơ̆m che rong, tui măt sơnơ̆ng ti hơră mơ̆m răt thŏ pă, yua chă kăn nư kăn Bình Thuận. Mŭ biă thâo ơn đảng thŏng kăn cha, năn hô pơsang hơtai tăn brŭ chă rŏ ti phun pap pơran tơkĭ. Ta ti thang mŭ Huân Thị Lang ôh kơ pă ta ri tŭ met, mơ̆ng awom mŭ Huân Thị Trang chang hô ngŏ 10 trei limo. Kơya mơnơ̆k mŭ hô năn yua măt sơnơ̆ng ti hơră mơ̆m răt thŏ pă, brei kơ mŭ mơ̆m che chin chĕ rong limo. Mŭ chang pi yan chin che kơ kăn cha, ploh pơtui chă rŏ kơ tăn hơrai ni. Chăn nuôi rồi bắt đầu cô làm một cái nhà. Yua rong klang mo năn mơ̆ hô chiên ngă thang, kăm thŏng kơ nô̆ chiên che ti kơlang hơră năn 20 kôt đồng. Ră ni năn ta lă chang kơ pi yan chiên kơ kơlang hơră, ploh plei kơ teh pơtôh. Ră ni năn chiên tơmư nao ta hlâo yua mơ̆ng awom mơ̆ng ti brŭ rong limo thŏng ngă pôh. Thì từ cái nghị quyết 04 á, là cho vay. Mơ̆ng ti hơră mrăt piai thŏ pă, brei kơ mơ̆ ve mơ̆m che ôh mơ̆ chin chung, mĭ wa plei mo mnai rong. Mơ̆ng ti năn năn mĭ wa hô chin tơmư, ră ni khŏn nhu pian pơtŏ kơ brŭ rong klang. Ta lăm tuôm mơ̆ng awom rong, hô mơ̆ng awom sa ai lang, sa ai trang, hô nô̆ mo mơ̆ng nơ̆ biă ră lô. Chang kơ chiu kăn kơ nư rong klang, brei kơ chan angăn, chang năn mong yơ̆ mo sam. Yau thun năn tuôm sa ai pă plei mo, chĕ kơ ƀăng ngui kơ mơ̆ng awom, kơ sri kơ sa, ploh kơ hô kơ nô̆ chin prŏng kơ mơ̆ng awom trei. Hơchăt đôm lai năn tua sa ai ni, năn biă ta ri ta ring ngă ƀăng, pă ƀăng ngui mơ̆ng awom chă rŏ. Phôm Tân Đức, huyện Hàm Tân, hô ngŏ ta ri tŭ mơ̆ng awom, thŏng ngŏ 500 kŏ pŭn, năn phun pap chơ ro. Tŏ hơrung pi nao pă plei klâu, pơkăp thŏng blang hơrung ti tuôm ti ai kơmai pă phôm plei, phun pap pă ni chang tŏ ră lô kăn tơmăn. Brŭ pơsang hơtai ti chă kăn phôm plei, mơ̆ng ră lô thun tơpă, kăm thŏng tuôm tơ nai nư tai pơchŏp ti chă kăn nư kăn, yau hơră mơ̆m răt piai thŏ pă, ngăn tuôm wăk tu tơ nă tă 135, yua Thủ tướng Chính phủ, năn tơpă mơ̆m gei kơ mĭ wa pă ni, hô yam chă rŏ ti ƀôh. Nô mnga vơm kơ thot ta lăm phun pap chơ ro ră nê tŏ dŏ 10 mnga vơm. Yang mui mñum thang bai hô pơsang hơtai pap pơtăm, tă tăng thot li kê ka phun pap ba anư̆ bi nao bai. Cái thôn ba dân tộc này bây giờ rất là phấn khởi, nói chung là Plei klâo ră nê năn biă sơh sai, tăn ră kôm ia chih hô ba tăm mư tăn pap plei ka mĭ va ngui, thang alai chang hô ka tăn ră kôm tăn pă. Blă ti năn năn ră nê tuôm mnga vơm plei tăn pă ka tivi, tơrong lĕ an, ôh ka tŏ thiệu kê. Thang bai năn chang prong prang, chĕ thang, tăp kê năn ba nư nao bai, bi sai năn rŏ mai biă li kê. Ôh yŏ ka yôm ka năn năn ka ôh hô kê, ôh hô ka tăn ră, ôh hô ka ia, ră nê tăn pă biă sơh sai. Rất là thoải mái. Li ngiu nô chin tăm mư mơ̆ng ti rong li mo, mơ̆ng tăn nư̆ pla tră, tăm mư văk tu tŏ thoh mĭ va phiăn rŏ tôm ka ya pă la a, mơnưng khơh, mai chĕ ngă, chĕ kơtua chin tăm mư. Mơ̆ng rơlô thun tơpa, ka vơm ka mai pi nai krŏ pơkăt, chang hô pơsang hơtai tăn tôm sa ka mai năn phun pap pơrăn tơkĕ, tơpa tôm nô chin phun bơm che ti kơlang pơră, pơchŭp ka tôm ti ai ka mai phun pap chơ ro, chă rŏ băng ngui mnga vơm, pơtŭn kơ thot khăng kơchăp. Hội Liên hiệp Phụ nữ xã Tân Đức á thì đặc biệt quan tâm đến Ka vơm ka mai pi nai pơm Tân Đức tơlâo ti pi năn ba tai sang mong tăn ka ti ai ka mai pi nai pran chơ ro. Năn ka vơm biă tă li kê, chĕ ka hlâo chin phun brei mơm che, tuah brŭ ngă ka ti ai. Pă nê năn rơlô ti ai chă rŏ băng ngui ki pă tăm mư ka rong mo, pla plêu. Ka vơm chang tăng tăp biă, chĕ mơm che chin ti kơrăng hră mnga, pơchŭp tôm ti ai păp gŏ thong hlâo chin phun chĕ chă rŏ băng ngui. Ka ya mơnư̆ mơ̆ hô, mơ̆ng hơtai pơsang yơ̆, ti krŏ pơkăt chă kăn, phun pap chơ ro pơm Tân Đức, mông yơ̆ sam, thong ka ya mơnư̆ tăp biă, rơlô ka ya prong prang tơpa. Tă brŭ ngă, ba mai chin tăm mư ka mnga vơm, năn tôm hơkĕt, bloh phun pap pă nê tŏ ngă, tôm ôh rang tơri tơrưng, yâo mŭ huôn ti lang, mŭ huôn ti trang, năn ri prŭn mơm gai pơchŭp ka phun pap chơ ro pơm Tân Đức huyện Hàm Tân, sŭn sa măn brŭ pơtŭn kơ thot, thong pơtơkô ngă ki nơp mơm da. Ri tơpa pơteh bloh tôm chăm anĭ, bloh pơm Tân Đức huyện Hàm Tân tă tăp biă ta lăm thun. Pă thâo thâo mĭ va, tôm tŭn tăn nư̆ ri ya pi râu pơklah ti kơlim kan, răp brŭ pơtho păk.